Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiy alaihi salatu wassalam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Hadratil kiram wal muhtaram ingkang kula hormati para sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus reng-rengan DKM Musholla Darul Ulum beserta para irmas lan remaja hijrah yang saya hormati dan saya banggakan, aparatur pemerintah, baik Bapak Kepala Desa atau staf-stafnya yang berkenan hadir ataupun yang berhalangan hadir yang tetap saya hormati, Bapak miwah Ibu hadirin hadiroh ingkang kula hormati. Waktune wis bengi, muqaddimah aja dawa-dawa. Pengen sing dawa, pengen sing nyentek Bu. Pinter wadon. Alhamdulillah kelawan rahmat Gusti Allah, jamaah Musholla Darul Ulum bisa ketemu maning karo bocah blesak sing anggaranu mbuh sing kepira. Mudah-mudahan ketemune kita ning alam dunia dadi wasilah besok ning dina kiamat kita bisa kumpul maning bareng-bareng ning gurine para ulama lan para anbiya. Amin ya robbal. Ibu bapak jamaah hadirin ingkang kula hormati, wong tua bengen sering ngwarahi ning anake kongkon ninggalaken M5. Orang ngerti? Iya. Cuma wong buit batu beli ngerti Jawa ya, kulane keder ngomong Sunda nih. Ya campur-campur bela. Wong tua ngajari anake zaman bengen hindari M5. Mabok, main, madon, madat, maling. Tapi warga Nahdlatul Ulama dianjurkan seneng ngelakoni M5. Tapi M5 dengan arti yang berbeda. Baka sing dilarang madon, main, maling, madat, terus mateni ya, dilarang. Tapi baka warga Nahdlatul Ulama dianjurkan seneng lakoni M5, manakiban, marhabanan, maulidan, mauidoh, mangan terus muli. Apa le? Manakiban, maulidan, mauidoh, mangan, muli.
Berarti kayak mau kan wis marhabanan wis ya. Ya sedelat mau ido, kotas mau ido, mangan, kotas mangan, muli. Lamun durung dipaidahar ning panitia wayahe. Tapi untung gawa tumpeng dewek-dewek. Ya. Alhamdulillah. Warga Nahdlatul Ulama dilarang yang seperti apa oleh ormas yang lain, tetap cinta maulid, tetap cinta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Biarkan mereka berkata peringatan maulid itu bid'ah, wis jorna bae. Wong buyut batu seneng ngulu dan sing jaman bengentoli diharam-haramaken nambira apa. Kenapa umat Islam khususnya masyarakat Indonesia pada keumuman senang memperingati maulid Nabi? Bahkan bukan cuman maulidnya, sampai Isra Mi'raj, nuzulul Quran, hari-hari besar Islam selalu diperingati oleh umat Islam khususnya warga Nahdlatul Ulama. Ini dalam rangka berusaha membuktikan pengakuan cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sebelum saya lanjut, sedikit tambahan. Kula sering koreksi, maksudnya untuk memperbaiki. Kadang-kadang semangatnya mantap, tapi ilmunya kurang tepat, jadi kurang manfaat. Kalau ada pengajian, kadang-kadang penceramah menyerukan jamaah untuk membaca sholawat kepada Nabi dengan kata-kata Shollu ala Nabi Muhammad. Jamaah yang jawabnya sudah benar ada, yang belum benar juga masih ada. Bagaimana jawab sholawat yang benar? Jawabnya dengan Allahumma sholli alaihi atau sallallahu alaihi. Bagaimana yang belum benar? Jawabnya sholli alaihi. Kalau yang masih jawabnya sholli alaihi, tolong diperbaiki. Cukup ditambah lafaz Allahumma. Kalau sallallahu, maka di tengahnya lafaz sholla, di tengahnya ada lafaz Allah, maka sallallahu alaihi. Kenapa saya katakan? Karena Pak, kalau penceramah atau penyanyi menginstruksikan kepada jamaah Shollu ala Nabi Muhammad, artinya wahai hadirin mari kita bersolawat kepada Nabi. Terus bapak sama ibu jawab sholli alaihi, maka secara arti bahasa serok ustadz sing maca solawat dewe disuruh membaca solawat, malah nyuruh ustadz yang baca solawat. Jadi sholli, bacalah solawat kamu alaihi kepada Nabi. Makanya kalau yang jawabnya sholli alaihi itu belum benar. Bahkan yang anggaranu mana sing rada kelebihan, bakal tahlil terutama wong lanang. Tahlil beres, berkat wis kebek, plastik beli kamot, arep balik lawang dibuka-buka. Kadang-kadang kan kodena make solawat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lebih merek kode solawatnya supaya pantok dibuka. Ya kadang-kadang bapak-bapak bari nyangking berkat teh, ayo ngalih. Nah sing kaya ke mendilagdag. Kokon maca solawat kala jawabnya ayo ngalih. Nah tulung di Buyut Batu di Sukasari tong sampai kejadian. Amin ya robbal. Kembali ke persoalan, kenapa kita seneng banget, bahkan rela mengorbankan harta, mengorbankan tenaga, pikiran dan segalanya setiap tahun dalam rangka memperingati Maulid Nabi? Karena Rasulullah adalah qudwah bagi kita.
Allah Ta'ala dalam Al-Quran menegaskan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Dalam diri Rasul itu ada uswah yang sangat bagus bagi siapa? Bagi orang yang percaya kepada Allah dan berharap selamat di hari akhir. Ibu-ibu percaya ke Allah? Percaya hari kiamat? Percaya alam kubur? Di alam kubur teh rame ibu, lebih rame daripada Sukasari, lebih rame daripada Surya, lebih rame daripada Tokma. Percaya ente? Jadi tumis ayah para ambia, para ulama, para syuhada, para aulia, bahkan nenek moyang ibu sudah ada di alam barzah. Ibu tekangen iraha rek nyusul ka ditu. Iraha ibu kewe Gusti da kurang dia mah pinter lamun ditanya teh pasti rek maot pasti iraha hayangna engke we lamun bisa mah kapanpun dimanapun itu urusan Gusti Allah. Yang penting sekarang kita berusaha memperbaiki amal untuk bekal menghadap Allah sebelum di hari akhir kita mampir dulu di alam barzah. Mudah-mudahan kita bisa istiqomah kelak meninggal husnul khotimah. Amin ya rabbal. Kenapa Allah menyatakan bahwa Rasulullah itu contoh bagi kita? Pertama, karena kita ini manusia, maka sudah sewajarnya kalau kita mencontoh manusia. Kita manusia kalau disuruh mencontoh malaikat, yakin moal anasim bisa. Malaikat nggak pernah salah, sedangkan kita seneng salah. Bahkan kadang-kadang kalau dikalkulasi antara bener jeung salah, loba mana ibu? Loba salahna, loba benerna, loba maca Al-Qur'anna, loba ngagosipna. Jujur moal bisa lamun titah nyontoh ka malaikat, sebab malaikat itu maksum. Makanya kita disuruh mencontoh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi, karena secara fisik baginda itu seperti kita. Muhammadun basyarun, kanjeng Nabi itu jisimnya persis seperti kita. Kadang-kadang dahar minum, cuman anak beda. Maka kanjeng Nabi mah daharnya setitik, maka umatnya setitik-setitik dahar. Bener? Kanjeng Nabi mah daharnya setitik, umatnya mah setitik-setitik. Esok sarapan wuduk rong buntel entok, jam 10 dahar maning rong piring uruge, jam 12 ngopi serabi telu entok maning bah, jam 5 dahar urug maning bah. Wayai arepan turu anak tukang dagang bakso tahu bulat, tukang bakpao masih diudag-udag baik. Ada kemiripan dalam masalah makan. Kita makan, Rasul makan, cuman mungkin beda cara kualitas. Kalau Rasulullah makan cuman sebatas untuk sadur romki, untuk menjaga napas, menjaga nyawa supaya jangan terlalu lapar. Maka kita kadang-kadang ya demi memenuhi syahwat semata. Kanjeng Nabi pernah khilaf, kita juga pernah lupa. Cuman bedanya kalau kita terlalu sering lupa, kalau Rasul sekali-kali memang dikehendaki oleh Allah supaya lupa. Supaya apa? Supaya jadi sunnah bagi umatnya. Kapan kanjeng Rasul pernah poho? Pernah kanjeng Rasul sholat duhur kenging 2 rakaat, kanjeng Rasul salam. Kanjeng Rasul salam. Begitu assalamualaikum, sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali yang ada di barisan depan gak ada yang protes.
Tapi sahabat yang di belakang yang bernama Dzul Yadain, biasanya bakal wong rada bodoh, rada wani, bakal wong sing alim biasanya terlalu percaya. Sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman dan sahabat senior berpikir ini adalah wahyu, makanya nggak berani protes. Tapi sahabat Dzul Yadain karena merasa janggal, biasa duhur 4 rakaat, ini 2. Apakah ini dinusah? Kan pernah kejadian sholat asar 2 rakaat menghadap Baitul Maqdis, 2 rakaat menghadap Baitullah. Makanya masjidnya disebut Masjid Qiblatain, masjid dengan 1 sholat tapi menghadap arah kiblatnya 2. Pikiran sahabat Dzul Yadain, lamonnya 4 rakaat jadi 2 memendi. Berarti sholat duhur mulai ayeuna mah untuk 4 rakaat tapi 2 rakaat. Ngan karena cangcaya akhirnya protes. Ya Rasulullah, anasita am kusiratis sholat. Kanjeng Rasul, anjen teh hilaf lali, apakah memang sholat dikosor atau memang diganti hukumnya? Kata Rasulullah, saya tidak lupa dan sholat pun tidak dikosor. Tapi sahabat Dzul Yadain sampai sumpah, wallahi sholaita kada wa kada, demi Allah Rasul anda sholat duhur cuma 2 rakaat. Untuk meyakinkan dan membenarkan pendapat Dzul Yadain, Kanjeng Rasul naros ke sahabat Abu Bakar. Sahabat Abu Bakar cuma menganggukkan kepala. Nanya ke sahabat Umar, cuma menganggukkan kepala. Pertanda apa yang disampaikan Dzul Yadain benar. Akhirnya Rasulullah setelah meyakinkan bahwa sholat duhur baru 2 rakaat, langsung menghadap kiblat, takbir lagi, nambah 2 rakaat. Itu adalah untuk menjadi sunnah. Sekali-kali orang buyut batu, orang Sukasari kadang-kadang kan sokoho sholat menang 2 rakaat apa 3. Pernah ibu sholat sok itu ragu-ragu? Kadang-kadang assalamualaikum kakarek 2 rakaat ya buku 4 rakaat kakarek 2 guys salam diingetkan ku batur ya sholat kurang 2 rakaat. Bagaimana solusi hukumnya? Itulah Rasulullah pernah lupa sebagai jawaban buat umatnya yang sering lupa. Unahan umat maka sering poho dina sholat, kapan orang malam sholat segala-gala dibawa. Kadang-kadang Bang Emok ke milu, bener? Bahkan ayah nu sengaja ke masjid, ke musola, ke majelis taklim teh menghindari. Iya teh jadwal Bang Emok lagi sengaja tara rotinan dia mangkat rotinan. Sabab naon? Yakin tukang Bang Emok moal waniun lagi ke majelis taklim. Makanya kalau kita sholat lupa, sudah ada jawaban dari Rasulullah. Lupanya Nabi itu supaya menjadi status hukum bagi umatnya. Yang kedua, alasan yang kedua, karena syariat Rasulullah itu syariat yang pertengahan. Nabi Allah Isa itu sifat basyariyahnya kurang nampak. Nabi Allah Isa seumur-umur beli pernah kelalen, daya ingatnya kuat, terus dikehendaki kena Allah beli pernah kelalen. Lamun kokon niru Kanjeng Nabi Isa ripuh. Yang kedua, syariat Nabi Isa itu lebih keras. Contoh, Nabi Isa dan umatnya, laki-laki atau perempuan, boleh menikah seumur hidup cuman 1 kali. Lamun ayeuna nikah isukan pamajikanna ninggal eta salaki teu meunang kawin deui nepi ka pae. Kajian Bapak jadi umat Nabi sana model kitu. Kajian mantake orang Kristen mah tidak ada istilah bercerai. Lamun geus cerai teu meunang kawin deui, paling jajan di jalan. Nya kan bahaya. Umat Nabi Isa boleh kawin cuman 1 kali. Umat Nabi Musa longgar, laki-laki
hayang kawin boro-boro hiji 100 menang. Daek bapak mangan ibu-ibu meureun monyong. Umat Nabi Muhammad bagaimana? Kalau memang satu kurang silahkan nambah sampai 4 eta ge mun sanggup adil. Lamun hiji ge teu bisa adil, hiji ge teu bisa tanggung jawab, tong coba-coba nambah, bisi nambahan bohong, nambahan Setuju ibu, setuju? Ngan ibu mun embung dicandung ku salaki sing bisa hormat ka salaki. Siap? Siap ibu, siap? Sing bisa nyontoh Siti Khadijatil Kubro. Rasulullah tidak pernah punya istri lebih dari satu pada waktu Siti Khadijatul Kubro masih ada. Makanya bapak alternatifna mun hayang kawin deui engke tungguan pamajikan pae. Setuju bos, setuju? Ajor teuing geus pae mereka kawin deui ge mah nya kita nungguan bangke wae. Kanjeng Rasul teu pernah kawin deui sampai 9 pada waktu Siti Khadijah masih hidup. Makanya jangan dibilang bahwa sunnah Rasul itu poligami saja. Satu istri pun sunnah Rasul. Silahkan pilih mana yang kamu mampu asal siap resiko. Urusan pamajikan hiji ge teu kaparaban paribasana. Kadang-kadang ngusahakeun pamajikan hiji ge asal balik pamajikan geus mateng-teng ning tengah lawang bari tulak cangkeng teh. Mau duit henteu? Salaki can asup ka imah pamajikan geus tulak cangkeng hareupeun panto. Bari nunjuk ka salaki. Mau duit henteu? Mawa saeutik. Tong asup ka imah. Di luar we. Tong hayang kelon. Tong hayang sare di kamar, sare di ditu di pos ronda, tiris kelonan jeung kokol. Aya urang buit batu nih gitu aya. Tinggalin siapa? Greget temen orang ngomong kayak. Ibu Siti Khadijah tidak pernah mempersoalkan materi terhadap Rasulullah. Yuk belajar ke Siti Khadijah. Suami datang dari tempat kerja, sambutlah dengan senyuman. Suami capek di tempat pekerjaan, banyak masalah, banyak problem, kadang-kadang menguras tenaga dan pikiran, datang ke rumah disambut oleh senyuman yang manis dari istrinya, minimal mengurangi beban pikiran dan rasa capek suami. Bener pak? Ya manggeus di tempat pegawaian loba masalah, datang ke imah pamajikan cemberut wae. Mata ke loba ayeuna mah secara survei kasus kematian terbanyak adalah laki-laki. Survei membuktikan bahwa laki-laki jumlahnya paling banyak meninggal dunia. Kenapa? Capek di tempat pegawaian, datang ke imah makan hati. Kata ke wong lanang akeh gelis mati mulane. Ya mending sing lanange wani, sing lanange beli wani digentaki be kenang rabi ini tuntungannya kena serangan jantung kan mati. Ya mulane tulung ibu. Ya kadang-kadang pernah anak babaturan lagi durung nikah, awake gagah sterek, lemu, kulitnya kuning. Begitu nikah, oli setahun beli ketemu, begitu amprok pangling. Raut wajah katon banget tuane, bahkan kurus kering. Ditakoni kenang bature ari ente pangling teman awake gering, apakah lagi duwe penyakit? Dijawab kenang bature mau ora, kita sehat. Boka TBC, naudzubillah TBC. Iya, demam berdarah beli, TBC beli, paru-paru ya sehat, ya sampai penyakit apapun. Tapi kau kenang apa awake geringakin temen? Jare bocah lanang sing tas kawin oli setahun, arep beli geringe mamba mendi. Kita ngerongokaken khutbah Jumat seminggu sepisan, bakal dina Jumat. Khotib anu khutbah dina poe Jumat teh paling lila 20 menit. Duka di Sukasari lamun khutbah seberapa menit? Seberapa menit? 17
7 menit. Tulung para ustad mun jadi khotib khutbah Jumat tong lila teuing. Nya tong lila teuing. Di dieu mah apa ya? Kula mah anggaran ge galak, Pak. Lamun anak ustad khotbah suwe temen begitu beres khotbah diobroli pengen kanggo beli. Maksudnya ya pengen kanggo maning beli khotib. Ya pengen bakal pengen aja suwe-suwe. Kan je main nasihat kindeleng jamaah balik sing sawah wisma panas weteng lapar arep pandahar dimin bukan ketinggalan Jumat. Akhirnya begitu selesai mandi langsung berangkat sholat Jumat weteng lapar mata arif diceramahi moal masuk. Bener. Cuma kadang-kadang ustadnya kayak kadi ngalem kayak lagi buka panggung. Kayak lagi mabok mie, setengah jam masih hadirin yang berbahagia, bahagia Rainira. Iya, kula mah terang bae bakal usah kayak kono dia ngomong sirah aja kayak konon. Tapi biasanya di tengah-tengah ustad sing kayak kono sing beli payu mana-mana. Jadi mumpung nyekel mik, wah ayo hadirin yang berbahagia bae. Jamaah mah lapar, ngantuk. Kadang-kadang lagi ngerongkan khutbah mau si siapa kening meja kenang istrine gorengan bandeng arep dahar dingin belang ketinggalan tungtungan mah kebayang lagi ngerongkan khutbah kenang kucing gua apa bandeng. Punten ustad yang cerdas, jangan sampai gara-gara sholat Jumat akhirnya umat Islam menjadi marah atau disalahkan gara-gara sholat Jumat. Terutama yang dekat dengan tempat-tempat usaha kayak yang Ciasem kan garmen 12:30 karyawan itu harus masuk lagi. Kalau telat edikat ditahan. Sedangkan kadang-kadang ustade sembayangnya suwe khutbahnya suwe akhirnya jadi masalah gara-gara sholat Jumat kartu edikat ditahan. Berarti sholat Jumat jadi tersangka. Dudu salah sholat Jumat dengan ustade sing blow on. Iya, makanya tolong benahi. Yang penting kalau mau dipanjangkan di Al-Barjanji diterangkan wayak surul khutobal jumu'iyah wa yutilus sholata wayak surul khutobal jumu'iyah. Kalau mau dipanjangkan sholat bacaannya yang panjang tapi khutbahnya jangan panjang-panjang. Yang penting syarat rukun cumpon sah Jumat dan khutbahnya. Masalah tausiah anak waktu nih. Mulanya kadang-kadang pula beli sokat gelem buka acara rotinan siang bagi bapak-bapak. Lamu anak ustad maksa buka acara rotinan khusus bapak-bapak waktu awan. Terus bapak-bapak lakasing hadir, bukan berarti bapak-bapak benci pengajian. Tapi ustadz blow on, wayai kerja kokon ngaji. Iya beli pak? Iya dari baka awan, cukup ibu-ibu bae, dari ibu-ibu makan kadang-kadang nih suka sari buit batu mah muter. Senin rotinan, Selasa rotinan, Rebo rotinan, Kemis rotinan, muter setiap hari ada saja kegiatan rutin bagi ibu-ibu. Itu saja sudah cukup bagi bapak-bapak. Kalau mau bikin acara malam hari bukan waktu kerja, supaya jangan sampai menyalahkan orang lain padahal kita yang kurang bijaksana. Ya, tapi kan harus ada masukan. Iya, masukan itu penting. Cuman kadang-kadang ibu-ibu sing rotinan unggal dina gak angger bae. Lamun balik ngaji ditanya ku salakina, ustad tadi ceramah naon? Jawabna biasa. Mangkat deui balik jadi tanya ku salakina, tadi ustad itu ceramah naon? Biasa. 20 tahun dia mau bisa biasa-biasa nak kurang anggaranu eta mah urang dia mah insyaallah sarua. Artinya apa? Apakah itu sia-sia? Tidak sia-sia. Gelem mangkat bae wis alhamdulillah.
Makanya itu dalam rangka memupuk supaya kita terus ingat tentang bagaimana sejarah perjuangan Rasulullah menyebarkan Islam yang akhirnya diteruskan oleh para ulama sehingga syariat Rasulullah bisa sampai kepada kita. Makanya Rasulullah dalam sebuah hadisnya menyampaikan, kalau kita ingin bahagia di dunia, kuasailah ilmu dunia. Kalau kita ingin bahagia di akhirat, kuasailah ilmu akhirat. Ilmu itu Pak, kalau dibagi secara global ada 3. 1 ilmu syar'i, yang kedua ilmu profesi, yang ketiga ilmu kreasi. Ini mah ngomong apa ya, saksi baiknya. Dan delongop baru nyengat delongop ngerti ya kan. Sing pertama ilmu syar'i, ilmu agama. Bagaimana supaya kita bisa mendapatkan ilmu syar'i? Carane ngaji. Putra putri ibu murang kali urang buyut batu wayah majejehkeun nu bener di pangaosan, di majelis taklim. Lamun aya madrasah jejehkeun ka madrasah. Aya madrasah teu aya, jejehkeun putra putri ibu supaya bisa belajar ilmu agama dari usia dini. Kenapa? Karena kalau masih usia dini otak masih cerdas, ngapalkeun tereh bisa. Beda lamun geus kolot, kadang-kadang tereh apal tereh kadang-kadang buarlen, kadang-kadang tulen, masih gencetul wis klalen. Dari mulai kecil anak kita diajari supaya bisa baca huruf Arab, tulis Arab. Nanti setelah meningkat dewasa, berikan pendidikan agama yang luas di pondok pesantren supaya anak-anak ibu, anak-anak orang paham ilmu agama, bagaimana cara kita beribadah mahdhah kepada Allah, bagaimana cara ibadah kita terhadap sesama manusia. Ilmu syar'i adalah ilmu agama. Cara mendapatkannya ngaji. Sebab lamun anu biasa ngaji teleutik biasana hasilna beda jeung jalma anu bisa maca Arab tapi tidak belajar dari kecil. Kadang-kadang tahlil ge pan anu diajar baca Quran tileutik mah insyaallah bacaanana bener. Qul huwallahu ahad. Tapi bapak-bapak mah karena apal kulhu teh ladang-ngadangukeun dina tahlil, masih aya kene nu macana kurang bener. Qul huwallahu ahad. Anu bener mah qul huwallah, makena wawu. Beda makna, bisa berubah maknanya. Makanya anak-anak kita dididik dari kecil. Kadang-kadang dina tahlil ge anu diajar tileutiknya hokana huruf jeung tulisan mah maca tasbihna pasti subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Bapak-bapak anu bisa naladang-ngadangukeun mah kadang-kadang aya nu kurang bener, ngan sakitu geus alhamdulillah. Da kadang-kadang bapak-bapak aya nu tasbihna teh subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Secara makna robah teu? Robah. Lamun subhanallah make huruf nun artinya maha suci Allah. Tapi lamun subhanallah lamun makena shod maka isuk-isuk Allah. Kenaon Allah isuk-isuk? Reka sawah. Lamun makena sin subhan ngojai Allah. Emang Allah atlet renang? Jadi nu bener mah subhanallah.
Tapi kumaha bener kenana elingkeun ku ustad, elingkeun kudu ngarti bapak-bapak anu geus daek tahlil, bisa mangkat tahlil, bisa ngalapadkeun walaupun kurang bener, didik ajari. Tapi cenah geus diajar nya angger bae kitu kene pasrahkeun ka Gusti Allah. Tong dicarekan kena pundung. Ajaran beneran supaya bener, tapi lamun geus diajaran supaya bener balik deui kadinya geus pasrahkeun bae ka Allah. Gusti anjeun anu langkung kuninga nilai hamba Gusti kamampuhan mung sakitu muga-muga bae sing ditampi, amin ya robbal. Kau mau bari ngapalkeun anu ngabeulit mah aki-aki kakadek belajar salat hayang bisa jampe salat diajarkan ku ustad kita paseh susah Pak, boro-boro doa anu panjang niat sholat bae ge teu jadi-jadi. Mata ustad lamun ngajaran anu kakarek diajar sholat mah kajeun kurang paseh ge, nu penting dina niatna geus bener, sebab niat mah ayana di jero hate. Pelapadan niat hukum sunnah. Anda jangan disalahkan kalau ada orang sholat datang ke masjid langsung Allahu Akbar, nggak terdengar usolli, karena usolli itu menurut madhab yang tiga tidak sunnah, tapi menurut madhab Syafi'i sunnah. Tujuannya apa? Supaya membantu hati, lisan membantu hati supaya jangan salah melafalkan niat. Man kadang-kadang ustadna keukeuh teuing hayang sampurna kudu dibaca kabeh, kudu apal, kudu jeung fasih. Ustad ngajaran usolli fardhos subhi. Ayo Pak, muni bapak-bapak kita belajar paseh model ustad atuh ribu. Kadang-kadang ngapalkeun lapadna ge teu apal-apal. Begitu praktek sholat batur manggeus iya kana budu iya kana nasta'in, manehna masih usol sembayang nggak usal kan ada peraga. Karena Pak yang otak wis tua dipaksa kon pasek kayak ustad Pak angel. Iya beli Pak. Iya wis pokoknya mah bakal sing kira-kira sunnah wis sing legowo supaya umat Islam seneng belajar Islam. Oh ternyata Islam itu tidak sulit loh. Islam itu mudah. Kadang-kadang kita yang sering menganggap susah. Rabbighfirli warhamni wajburni. Barudak mah bisa apal jeung paseh. Aki-aki nini kita apal jeung paseh ribu bisa apal geus alhamdulillah. Kadang-kadang nu kakarek ngapalkeun mah Rabbighfirli wakarni warhamni wakarni, hese nyebut warhamni geus kumaha bener nawe lah geus bisa namung sakitu mah. Artinya kita kembalikan innallaha syakurun, Allah itu zat yang maha menerima ibadahnya hamba. Kalau memang sudah berusaha awas beda jeung nu disengaja. Bisa paseh tapi pakai ulinan eta mah jelas dosa. Tapi lamun kemampuan namung sakitu ayana insyaallah ditampi ku Allah taala, amin ya robbal. Pertama ilmu syar'i, kedua ilmu profesi. Ilmu profesi bisa didapat dengan cara belajar di sekolah formal. Dari mulai PAUD, TK, SD, SMP sampai sarjana. Makanya titip mumpung pemerintah nyiapaken anggaran gede kanggo pendidikan, tulung putra putri bapak sakolana anu luhur. Lamun bisa mah kira-kira pada kuliah tamat boga gelar. Naon sababna ayeuna mah legalitas resmi dari pemerintah itu dibutuhkan. Daftar kagarmen bae ge ayeuna mah ijazahna minimal SMA. Bisa jadi 20 tahun yang akan datang lebih kudu sarjana.
Bisa jadi 20 tahun yang akan datang mah kuncen kuburan ge kudu sarjana. Bila perlu terus sekolah nuluhur supaya boga gelar eta mah terserah jurusana masing-masing kasenengna da jelema mah teu bisa dipaksa. Aya nu urang mah hayang boga gelar teh SAG sarjana agak gimana gitu. Atawa SAG na teh sarjana alam gaib. Da ayeuna kan keur musim Ujang Bustami jadi hayang siga Ujang Bustami mangga. Urang mah hayang gelarna mangga mutar-muter. Nyata mereka usaha naon we kana mah. Aya nu model di dieu gelarna teh IR. IR teh irenge rata. Ya irenge rata maksudnya kan. Ya dulu insinyur duduk. Artinya pendidikan umum untuk saat ini dibutuhkan yang tinggi supaya umat Islam warga negara Indonesia bisa bersaing dengan bangsa lain. Ya giliran tenaga karyawan di Cina datang ke Indonesia, orang Indonesia protes, orang dihina blow on. Aku mah bisa bersaing. Kalau kita tidak mengharapkan orang lain kerja di tanah kita, maka kita yang harus menguasai ilmu pendidikan, ilmu pengetahuan, ilmu teknologi, dan ilmu-ilmu yang lainnya. Kalau kita tidak mementingkan ilmu pendidikan, jangan salahkan pemerintah kalau satu saat di Indonesia banyak tenaga kerja asing. Kenapa? Karena warga negara Indonesia memang kalah saing di bidang pendidikan. Makanya tulung sing pada sekolah, sing bener sekolah nih. Aja sampai sing umah make baju seragam sekolah, make motor, dibere bensin, dibere uang saku ku kolotna, teu nepi ka sekolahan, nongkrong di PTC, nongkrong di Surya, nongkrong di Jogja. Aya nu kitu aya. Aduh, Bapak, tulung kesempatan itu tidak pernah datang dua kali. Kalaupun kesempatan hari Senin ada lagi, tapi esensi hari Senin sekarang beda dengan hari Senin yang kemarin. Kalau kita menyia-nyiakan kesempatan, kita yang akan menyesal di hari kemudian. Makanya sing luhur. Ketiga, ilmu kreasi. Ari ilmu kreasi teh ilmu kreatif. Anak-anak kita harus dididik dengan cara realitas, jangan dengan fasilitas. Kalau ilmu syar'i cara mendapatkannya dengan ngaji, kalau ilmu profesi dengan cara pendidikan formal, kalau ilmu kreasi dengan cara pendidikan praktek. Makanya Bapak, Ibu, gaduh murang kali didik dengan realitas, jangan dengan fasilitas. Entong dimanja teuing, tapi anak kurang tadi ajaran supaya nyaho kahirupan. Bagaimana nanti saat besar anak siap menghadapi situasi kehidupan yang mungkin tidak sesuai dengan harapan. Matak sing goreng waktu alit mungkin bapak-bapak sering waktu leutik mah diajaran ku kolot baheula barudak teh kita belajar puasa sedawuh. Ari puasa sedawuh teh mulai nak maghrib bukana jam 8 isuk. Eta teh dalam rangka naon? Lain puasa agama, eta mah didikan kolot ka anak sing bisa prihatin. Sabab manusia lamun teu daek cicing sungutna barang dahar wae ciduna teu manfaat. Tadi Pak Kawung gegayem bae awan bengi beli meneng-meneng. Idue mampu tapi beli mandi. Ujang Bustami kan sholawatnya wong kene gak hafal kabeh. Dibacakan sholawat tentang Ujang Bustami dukun santet pada ngejedak pada ngajerit sok dibacakan awang buit batu. Moal kalau gemuyu setane gak. Kenapa? Karena beli sokat tirakat. Ula bepak ula orai sinduk atau kobra atau orai welang
perahna manjur, berbahaya. Kenapa? Karena ular kobra atau ular ulang jarang makan, barang dahar teh jarang, kadang-kadang 2 poe sekali kakarek nyangan kandaharan. Tara unggal poe beda jeung orek adut. Orek adut mah pokokna mah kajen beuteung geus buncir teh ayeuh aya keneh mah. Matak can aya bejana urang dieu digegel orek adut tapi kapaeh can aya. Naon sababna nu aya tinggalin huntuna ge. Naon sababna teh aya peurahna. Kunaon sabab teh aya peurahna? Da bonggan tara puasa. Makanya dalam agama ada istilah syariat untuk menetralkan lambung kita dengan diwajibkannya syariat puasa di bulan Ramadan. Kolot baheula mangadidik anak yang memeh wajib puasa Ramadan, hari Ramadan mah beurang sugan bari digawe mah teu kuat. Yuk di ayeuna latihan puasa bari peuting mah sugan lapar dibawa sare kuat. Dididik hidup menghadapi kenyataan yang pahit. Supaya apa? Supaya nanti kalau gede ketemu karoblena beli kaget. Kula lagi celik sering di paidahar kenanggung tua lawuhe cukup karo gorengan uyah, gorengan bawang. Urang dia sarwa baheula keleutik mah kitu nya punya nya. Sok putra ibu ayeuna zaman ayeuna bere goreng uyah. Moal. Kenapa? Karena tidak terbiasa. Kita waktu dulu dibiasakan oleh orang tua hidup sederhana, engke geus beunghar marek dahar naon bae bisa kabeuli sorangan mangga. Makanya pada waktu ketemu dengan keadaan yang sulit kita tidak kaget. Sekali-kali kondangan hajatan ketemu jeung dengan sangu nu enak nyokot lagi kan kaciri pak loba-loba. Anu can boga penyakit sakitu ge. Nya anu geus boga penyakit mah kan beda selektif. Sebab anu daharna masih normal fisikna biasana kolektif. Lamun anu geus boga penyakit mah biasana selektif. Lamun sing masih sehat segala-gala dijukut, daging dijukut. Terus kentang dijukut. Anak orek jadi sendok. Anak apa pokoknya masih anak di meja prasmanan bisa muncung segaga. Karena apa? Memang masih sehat. Tapi bakas sing wis sakit, wis ake pantrangan biasanya mengurangi porsi. Komo wong lanang wis kena komplikasi kondangan bareng karo rabine. Wis beli sidabe mangan kan. Kadang-kadang harapan dahar juga karena ngerasa wis ana penyakit akhirnya selektif. Pak segane setitik bae. Pak sok banyune bae. Sate sindike bae. Ya karena memang wis akeh sing dirasa lamun mangan sate darah tinggine naik. Komo lamun istrine melu arep main sate terus langsung tepak apa nang rabil sok mangan sate pengen wis modar mah. Beli kelingan wingi angot semana kangelane semana laran ndelengakeune. Susah. Makanya kesempatan itu memang tidak pernah datang 2 kali. Makanya didik anak-anak kita dengan realitas. Ilmu syar'i ngurus hati. Ilmu profesi ngurus otak. Baka wong otake dipenuhi dengan ilmu profesi, engkone kerjane kerja cerdas. Lamun manusia kerjane cuman karo kreasi baik, biasanya ngandelaken fisik, ngandelaken tenaga, ngandelaken otot. Lamun wong kerja ngandelaken otot, arane kerja keras. Baka kerja keras biasanya gaji pas. Sehari 100.000, 150 pas semono. Kenapa? Kerja keras. Tapi kalau kerja cerdas biasanya bayaranane makin luas. Contoh pada tukang suntik lemah ngulati sumber mata air, tukang nyeun satelit ya jet pump sanyo baheula mah ayeuna makan satelit. Eta bayaranna paling sabaraha? Ya nggak jauh 150 per hari kalau di total bersih.
kerjanya berat, mengandalkan otot, manggul alat suntikna kudua antiluan, dah berat suntikanana, nah suntikan letik moal terak atau katana. Kerjana berat, tapi bayaran cuman pas. Bandingkeun jeung tukang suntik anu sejen, anu nyuntik nak make otak anu cerdas, dokter. Tempat digawena bersih, bajuna rapi, kadang-kadang ber-AC, anu disuntikna hipu albokong. Aja ditinggali ku lalaki batur teu meunang, ditinggali ku dokter mah meunang we. Bahkan kadang-kadang ibu-ibu ganjen macan ditahan buka geus dibuka sorangan. Nya urang ditu engke ibu can diperiksa can daun mah buka wae. Terus ibu bapak sing kuningnya lamun kerja cerdas mah rezekina makin luas. Belum ada dalam sejarah dokter ditawar. So kurang buit waktu periksa ke dokter iya we nu deukeut dokter iki. Begitu beres disuntik, beres periksa, beres obat sabaraha dok? 250 ya dok. Aya nu nawar nanti ka dokter iki aya. Nggak pernah ada dokter ditawar. Kenapa? Kerjanya kerja cerdas, ngandelkeun otak. Gimana bisa cerdas? Tadina sakola luhur, ari tadina putus sakola rek kumaha jadi dokter. Makanya kalau kerja keras maka rizkinya cuman pas. Kalau bisa rezeki pengen luas harus kerja cerdas, syukur-syukur kerja ikhlas, kerja yang dibarengi dengan ibadah dan doa yang mustajabah. Para kiai, para sesepuh yang doanya sudah mustajabah, ya aku sabaraha lamun di warung 3.000 paling mahal 5.000, tapi lamun datang ka kiai, datang ka Ujang Bustomi sabaraha hargana? Kenapa bisa beda harga? Karena sudah bisa kerja ikhlas. Kalau sudah bisa kerja ikhlas, rizkinya tak terbatas. Allah Ta'ala akan memberikan rizki kepada orang-orang yang bisa bertakwa dengan benar, min haitsu la yahtasib. Makanya mangga pendidikan anak-anak kita harus kita perhatikan. Pendidikan agama di majelis taklim, pendidikan formal di sekolah, pendidikan profesi contohan ku urang nu jadi kolot mah. Anak-anak kita, pendidikan di majelis taklim, pendidikan di sekolah kadang-kadang akan hilang fungsi ketika kita sebagai orang tua tidak bisa menjadi tauladan. Makanya sebagai orang tua ini sarapan saja. Iya, aja suwe-suwe. Sebagai orang tua, makanya mari kita berusaha memberi contoh kepada anak-anak kita supaya anak-anak kita bisa mencintai Rasulullah. Urang nu jadi kolotna sing bisa nyontoan cinta ka Rasulullah. Lamun urang hayang boga anak rukun runtut jeung batur jeung dulur, urang nu jadi kolot natong sering teuing pasea. Osok pasea ibu. Bayahna ayeuna mah lamun ibu sok jengkel ka bapak, bapak jengkel ka ibu, sing bisa nyontoan ka barudak, lamun aya budak mah stop. Paomong paroba-roba omong ibu, budak datang sekolah angkat bendera putih istirahat, budak mangkat ulin derdei, budak balik deui stop deui. Naon maksudna entong nyontoan goreng ka barudak. Kadang-kadang ieu mah awewe leungitin duit 10.000 di luhur TV, anak di sidang kabeh anu panggedena di sidang sia nyokot duitnya di mana mah di luhur TV sabaraha 10.000. Demi Allah sumpah gelem busung gelem pitak gelem tabrak mobil dan urutan hidung bapak lamun sumpah kitu tengaku. Anak nu kadua di sidang tengaku sampai anak nu kaopat tengaku kumaha cekolotna moal salah duit 10.000 kan dicukut ketek tua kieu. Anak celingak-celinguk dari rumah sana kumaha ka ketek
Tapi emak ngomong duit mual salah dicubut kenang ketek tua. Oh berarti takon mak hari ketek tua sih siapa bapak nira bakal ketek tua ke. Akhirnya anak ngerti bakal bahwa manggil sopan ning bapak ketek. Anak dolanan ning jaba, ibu ning dapur, bapaknya balik sing warung kasih udut karo duit oli nyolong sing dur TV. Waru bapaknya balik, anak ke Melayu, mak ketek tua tekan. Itu bukan salah anak. Siapa yang salah? Kita. Karena kita tidak bisa mengajari realitas yang baik kepada anak-anak kita, akhirnya kita yang akan mendapatkan buah yang tidak berharga. Mudah-mudahan ayana riungan urang walaupun sederhana sementara di dunia bisa jadi wasilah kelak kita diaku jadi umat baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang lebihnya mohon maaf ya, barangkali ada kekurangan itu murni dari kebodohan saya. Kalaupun ada yang benar mudah-mudahan bermanfaat. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi